ya fẹ gbe uẹ. Jesus Christ. So, vbene love you. Mẹ love wẹ, I love wẹ gbe na wa. Emwi ya fẹ ya like, ya love wẹ. Both like and love. Wẹ, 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 wẹ. Ima ye ude wa. What's your name? Ọdẹ mu ya gu mẹ gan, ẹ, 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 ma wẹ nẹ. Wa, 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 I curse myself. Ah, oh, ya, ya, ya. Data wẹ, ya, ya, wa, te, bro. Ẹ wa ta. Ya fẹ wẹ, yo, ni. Yo, ma wa mu. Deghẹ ne imẹ khin ta, ọ sẹ rre ya, deghẹ ne ẹvbo khian ta. It's okay, it's okay, no, it's okay. Yeah. But it's okay, it's okay. Yeah. Deghẹ na wẹ ta, ẹ ma sẹ mu kugbe. Bọ ma vbe wẹ ọsẹ vbe, ivbi ọsẹ ya sẹ ya, ọ na wẹ ya, ẹ, ọ vbe, ọ sẹ vbe ọ na. Gbẹkọ mẹ. Iye rẹ wa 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 gbẹkọ mẹ wu. Ya gbẹkọ. Yori. What do you want from me? It's okay, I don't care about you. Wani, wani ahu rẹ, ọkpa mẹ, tota, ka kue fun ọkpa so mu. Tota ẹ mọ biọ. Eni ẹ wu rẹ nẹ awu yẹ ya. Ọdọ do ma, ẹrẹ na ke gba ni, ọdọ wa vbe edadi rẹ, ọrẹ ni, ọ wẹ ni. Wẹ mọ na ni na. Huh? Wẹ lọ wẹ. Wa wẹ, mẹ kọ mẹ te ọ di otọ, ti, ọ di otọ. Ẹ, wẹ mọ ka tẹ wẹ. Ẹ, o di, ẹ, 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 ẹ. Akeke. Akeke. Awa sọ nẹ. Awẹ miẹn ọnẹ. Udu mẹ rọ nẹ ni ke sunu Agege. Iya. Ọ ghi mẹ wẹ gualọ vbọ. I ma rẹn o. Ọ sẹ ne uwẹ ma ni tama imẹ. Wẹ rhie ehọ ne imẹ ta yi a? Ne imẹ ke tama uwẹ, tama uwẹ. Wẹ rhie ehọ ne imẹ ta yi. I na wẹ ghẹ kuru kẹrẹ ne ọ khian, u ye ehọ ne imẹ ta yi a? Iran ehe. Iran wẹ erha mwẹ ọlele yo mu yo rre. Iran wẹ ọghe mwẹ gha ta. Ya gọ rre, ya gọ ọgha nẹ. Iyore. Iyore. Wa rhie ne erha mwẹ. Iya. Eh? Erha wẹ mwẹ mwẹ. I vbe wẹ wẹ werriegbe. A ma dobọ mu wẹ. Gẹe. Ọ gha ẹbo rhie ne erha mwẹ, ebo ni khian fafa. Isẹ. Ọ fafa. Isẹ. I, emwa na gbọn. Okpia gha wẹ mwẹ okhuo, a okhuo wẹ mwẹ okpia. A wẹ ebo nọ, ẹ ọghe kẹkan. Ẹ mu uwa, vbene ẹwaẹn uwa wa vbe la rre, ẹ i ni khin. Ahunẹ. Mami Iyore. Te a lu Iyore na. Ne uwẹ wa kha na, ẹ ọ wu unu kẹkan, u khẹ wa bu mwẹ a dee, ne I rhie wẹ a rre ọghe baba otu. Baba otu na, ọ bọ ẹre nọ. Ẹhẹn. Ọ do rhie inu, u rhie ba emwi, ne u ya lọghọ. Ọ ma ye vberriọ, ọ wa winna wa. Iyore ọmwa kan. Ghẹ ya gie I gualọ ni. I gualọ egbọ ni ẹ o. Do gualọ egbọ ni. All right. Do gualọ egbọ ni wọ ghi rẹn. Ọ sẹ lọ uwa, wa lọ uwa, wa lọ uwa, lọ uwa, lọ uwa. Evba ọ khin na rẹn wẹ, Iyore, ọmwa kẹkan. Ọmwa kẹkan. All right. Urhukpa ne Osa ru mwẹ ya ghe, te ọ ye wa na. Urhukpa ne Osa ru ya da agbọn mwẹ, wa na, wa na. Yẹn ne ọ ma sẹ obọ. Okpia ni, ẹ vbe na wẹ rriọ ye. Wẹ ghi gele handle mẹ. I ma gele lu mẹ. Iwọnri, ẹbọ mi si. Mẹ nu gbegbe, ọ wẹ gbegbe ye. Iye mwẹ ye kuẹn de. Ẹn. A wẹ tell you. Igho ne ọ rrọọ ne I wa rhie nuẹn. Igho ne ọ rrọọ ne ọ rre uwa. Iye! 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 Wa ni ovbi ẹvbo ebo. Hello. My boo boo. My sugar pie. Baby boo. Uwa miss vbene baba na. Mẹ vbe miss wẹ. Uwa pack ya do na. Ẹo. Ẹo, ọ ma dey conducive inu na. Ne imẹ wa pack bu wẹ. Ẹmwata, ọ ma ide ya sẹ wẹ gbe. Wẹ a kene mi wẹ sẹ kene na mẹ ya viọ nu akhian. Sokpan igho ne ọ rrọọ u rhie mẹ. Ere, igho ki, ọ ka do wa mẹ oki na na kina. First salary. First salary. My cuckoo. Bubulicious cuckoo. Mẹ de wa fian mẹ sẹ, ọ ma ghi. Traffic wa ni. Na do ma rẹ, na wẹ, ẹ do ma rẹ lọ. Ibu ẹ ma do ma rẹ, mo do mo ya do wa. Ire ne ya. My cuckoo. Hello. Wa iko wo na ya khuẹ. Ma ta. My dear. Yọ wẹ emọ, ẹfe vbe Isọkẹn, mọ chu wa. Avbe okhuo na vbe Iyore. Ẹ ya ru, ẹ ya ghe wa, ẹ ya ghe kẹ na kpa nia. She's now my wife, wa vbe nọ nia. Ọmwa. So wa rre ọmọ ni, ọmọ ni wa vbe a rre ọmọ. Ọ gha gu akuku, uwa na ku wa khian. Wa vbe tike asẹ ọmọ na, I wa nọ kẹkẹ na kpa. Wa vbe problem, wa họn, wa ru ọ tutu, wa. Wa vbe wọ ma ya ẹfe. Ugbẹn vbe kpa so, mẹ ta na, mẹ mu ọre, I ta nẹ ta. Sẹ. Wo mẹ tu bu emu ẹkpo na. Kẹ unu, ma wa kẹ direct. Ke ma wa the main place. So funny. Ke mo no so. Ko fẹ agbẹrẹ ya wo ma gbẹ. Ya mi ye ni gbẹ ya, ma wa kẹ wa. My poo-poo. Bubulicious poo-poo. Oh, yeah, man. Okay. Oh, God. Yeah, go ahead. Ẹ wọrẹ, mama. You want some? Mama, this one. Tell me that. Ẹ wọrẹ, what's it? O, kene uwa nọ nia. Ẹ na do ka unu ya nọ, do a tu ẹmwẹ nia, ni kere uwa na, kene uwa nọ. I ma ni de emwi rhọkpa, I wu wẹ ẹse. De okhian ma. Iyore wẹ i rre do miẹn o. Uwẹ ghẹ ọse ma khin. So, suma vbe a khian okhian ne ọ ma khẹke, ọ khẹke na vbe correct ẹre. Lao. O, enu series ọkhian ẹre. Okpia ni ọse, erha nọ ni ma. Ọni wa wẹ yọ ghẹ ku vbe na vbe sunu ka wẹ ta. Ni sẹ okpia ni wẹ mu ẹn, okpia ne wẹ mu ni si a. Ọ zẹ. Iyore, gie ekhue gbe a mu. A wa gele wa lala wa o. Mẹ na khuẹn lọ ma mu rhukpa nẹ ki ọgọ ne uwẹ mu ẹn. Eh? Okpia ne ọ sẹ ne ọ biọ. Ẹmwata nọ. Ọhọn ne ọ sẹ ne ọ gha erha mwẹ o, erha mwẹ ne ọ gua o, erha odede, ya fi egbe ancestor. Ọ ma ka mwẹ. Ne ọ wa, ne ọ gha ka mwẹ ne ọ rrọọ wẹ, a wẹ mwẹ wa ni. Ne ọ gha ya wu kẹkpo rriọ a dee, ọ ma miẹn wẹ, ọ ma miẹn ne ọ wẹ do, ọ ma miẹn ne ọ wẹ ko yọ. Eba ni vbe rre na, ni do si ehe ne okhuo ẹre, ọ ne wa khian uwa. De ne ọ ghi uwa vbọ? De ne ọ ghi wẹ vbọ? I wẹ vbe okpia, okpia wẹ vbe. De ne ọ ghi wẹ vbọ? La wa, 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 imẹ kun wa la o. I yo Osanobua ye uwa. Ma kan ko. Uwẹ sẹ otu ẹre, otu ẹre. Wa e do ẹki ne do do nẹ. Ya o de. Ọ gba egbe ne u ye na. Ọ ye ire butterfly ne khuo emu. Iwe. Okhian ma ye. Emwi iyọrọ mu ima rre, deba ọse mwẹ na erha. Ọmọ na fian zu otọ o, mu di sisi nẹ, mẹ wẹ ne ọ ya sunu da ọgbu na. Iyore zẹ erha ọse mwẹ na ọse. Iyore gha zẹ ọse gbe ne ọ rhie ọghuẹ o. Ne wẹ ghi ru khin vbọ na. Rhunmwuda wẹ ọ ma zẹ yọ ọghuẹ ne ovbi mwẹ sẹ wẹ ghe, ọ wẹ iran wẹ iran zẹ emọ ọse. Ọ ma wọ ne ọ na viọ okpia na ya uwa di uwu do vbe. Ne ọ na wa vbe na ma ma zẹ, na butu gha ma zẹ. A? Rhunmwuda ma zuẹ sẹ a? Ne okpia ne a ma na gu wẹ guan sẹ vbe na gbọvọ mu. Abọ la o, wa wọ ni. But Ne uwẹ agbẹsẹ, u wọ rria. Ọ ka wẹ ghẹ vbe na. Iye, emwi ne u ta na, I ma expect ẹre vbe obọ wẹ at all. I ma gha wa Sabbath egbe mwẹ vbe nana. Emwi te ọni ta. Emwi te ọni ta ne sẹ wẹ gbuẹ. Ne iye uwa ya ru ukpe iran dee, erha miẹn okpia na wẹ, miẹn okhuo na wẹ ghe. Ẹkpẹdẹ vbe ẹfẹ ya kua ẹti. Ma mẹ ne ọ yan. Ah. Ne u da ghẹ, ijọ na do wẹ ne erha ghẹ do gbogbo kuẹn. Iye si ẹyẹ nọ mu. Ọ ya wa ghẹ wa. Ọ ya do gbogbo wẹ aro ni ta. Iye rọ suẹn ya. Ah. Wẹ wa wa fo wa lele odẹ mu ara ma gba wẹ la wa gbe wa gbọn rẹ rẹ wa mu. Wẹ lu na ye ẹ ma. Lu na ẹ ma. Ẹsẹ wa gbu ẹ. Jọ ine izera sẹ, ọ wa ghẹ wa. Ọ wa ghẹ wa. Uwa wọ ni ẹrọ ku wa sa mi ro. Baba la wa gbe. Ọ ma surprise mwẹ yeye, ne u da mẹ rẹn ghẹ uyinmwẹ ne I ye guẹ, ẹ i rre vbe guẹ. I gha tama ruẹ, u ma yayi. Iye khin ya rẹn. Iye khin ya rẹn wẹ iye ọmọ vbe bọ ọmọ ye emwi dan vberriọ. Iye khin ya rẹn. Iye ya rẹn. I tama ruẹ, uwẹ wa ghi khuo ya fẹ na, wa te ye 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 na ọ ye. Eso wa rrọọ enini, e somebody nọ nian. Yọ, mu imẹ. Vbe a khin ruẹ na? Vbene imẹ wa ye na na, mẹ wa mu ye. E ya fẹ wa lighi nian. Iran mu ẹre nẹ, Osa ba rhie direction rre. Imẹ o. Da van ni khuo khan ikọ ye evba o, ne ọ ghi rẹn. Isẹ. Osa ba biẹ ye gberra rre. Evba ni guẹ, ọ ma kpa ghi wu ye evba, van ni ku ghi kọ ye evba, yọn ghi rẹn vbe. Isẹ o. What? A rre vbene I ye. Iyọ vbe rrọọ, abọ ma. Rre ghi ya ẹre rrọọ ye uwa. Osa wa emwi dan. Sokpan ma te wẹ ya ẹre rrọọ ye uwa. Ma te wẹ ya ẹre. I rhie jet ẹre. Darling, a i wa gbe ye emwi ne ọ ma khẹke na. Mẹ ma vbe ho nẹ ne a vbe a re mu ne a biẹ mwẹ. No. Hey. Ekhue mu, ekhue wa mu. Ne ọ sẹ ne ọ biẹ ọe, ne ọ sẹ ne ọ gha ra. Ọ tie ẹre darling, sugar. Ene ọ ghi ọghe wẹ. Ọhọ ne ọ sẹ ne ọ biẹ erha mwẹ o, ne ọ sẹ ne ọ biẹ erha mwẹ o, ne ọ sẹ ne ọ gha biẹ erha mwẹ o, ọ ma kan mẹ. Emwi ne ọ wa kan mẹ ne ọ rrọọ wẹ, I love ẹ, ọ love mẹ. Ọ gha mu owẹ nẹ, u ya gualọ sugar, wẹ ya gualọ darling. Oh, Bubu, mi ya wa ye la ya wẹ. Eni ya wẹ wa zọ na. Eri zọ o. No, this is too much. Wa zẹ na ya ne fi ọkpa. No, see, my dear, change this boy to public school. No, I was meant to wẹ wẹ Matthew school and then that boy be wẹ. Here do I give? Darling, ẹ wẹ wẹ vberriọ. Wẹ do ghẹ nia vbe na public school, wẹ ku ma sẹ private school. Vbene mẹ ye na, public school vbe yo. Ẹ ní vbe yo. Okay. Ma gha gbe exam, ọni uwẹ ni sọkẹn. Ẹ ọghe mẹ ya gbe, ne ọ mẹ ye private school. Wa do ghẹ na public school ni qualified teachers. Wa vbe private school na, wo sẹ wa finish SS, iran wa employ. Ọ ma yẹn. Igho kẹrẹ ọ khian zẹ. Emwi ya wa, ọ bẹrẹ. Wẹ, ovbi wẹ. Levba fo ovbi wẹ. A wa bi uwa wa. Daddy, where is my? Wa mu sẹ fi. Daddy, Larry. Sọkẹ, mo kpa ni wa, ma bẹ wa wa. Bẹ wo bẹ gu wa sọ. Ah, sọkẹ. U mẹ ya wo. Sọkẹ, u mẹ ya wo mẹ sọkẹ. Na wa u mẹ ya. Daddy, igho ne uwa send gu mwẹ, vbọzẹ ne u ma na send gu mwẹ? Huh? Ne I gha si evba, iran vbe khama mwẹ wẹ u vbe change school fee to a public school. Ma biẹ agbọn nọ. Ma biẹ agbọn nọ, te eva wa ni, wa ni ma ise tẹ, mẹ ghẹ ti answer wẹ. Mẹ ghẹ ti a rhie wẹ ne wẹ, u kpa ise tẹ, same question. Ama, ne ọ ka wọ, zẹ vbe ọta ne ọ ka wọ ni. Ọ kha mwẹ wẹ, ne I igho nuẹn ni, wẹ igho owa na. M I. Emwi kha my darling. Ẹfe. Ne ọ ka school ẹfe ni, I na fe wẹ. Erere na ẹ wẹ ẹfe. School mẹ rhie yi, a wẹ tọ, ọ di tọ yọ rẹ, ẹ ma nọ kpa tọ, ọ ya vbe fe wẹ ne a rrie school vbe, I nọ na sẹ kua. A wẹ, a ye vbe gie wa nọkpa, ẹfe ne ọ vbe ọdọ, ẹghi ọ ya ta. Ebe ya sẹ gbe ukpa vbe rua. A ka to. Daddy, u ka wo. Mẹ ma nọ uwu wẹ na ẹvbo. Wẹ mẹ nọ igho. Uzu. Ma wẹ wẹ ni ghẹ ma gba mẹ. Unu wẹ, unu na nọ, my papa ni wo. Ọ ghẹ fe nọ rọ. Wẹ rere egbe. Vbọzẹ ne uwẹ ma ne change ẹre gha rrie better school, ma dẹgbe a rrie fi public school nẹ, rere ka bọ dẹgbe gbin vbe vba. Wẹ ne gele ẹse. Wẹ a ya rrie ya show mẹ better school ni. Ẹ yo bo ye vbe nọ nẹ fi. Ẹ yo bo vbe nọ nẹ fi. Your mama. Iyore, uwẹ wa rhie erha mwẹ. Ogba. Ya kha wẹ mẹ ya. Ẹ kha wẹ mẹ ya. Kí ni mo ṣe lọ́nà máa kúrò bí dé? Iyore na. Iyore, ọrẹ lọ wẹ. Ó kú rẹ ní ìdá ya. Agbọn wo tọ ni ba mẹ ya. Iran na mobọ miẹn uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ nẹ. Iran nọ. Ẹ wa kẹ kua. Vbene I ya sẹ egbe a miẹn ma rrie. La ọkhan ne uwa, ọkhan ne uwa, la ọgùn, ẹ wọ́n ní ana, ẹ wọ́n ní ìmẹ́, ní àmì gbọ́ pa òun àrọ́. Wọ́n ní àwọn. Ẹ lè mú ẹ lẹ o. Sẹ Isọkẹn. Iyo ẹgba na ye na. Hey, egbe ya wa wọ mẹ. Egbe ya wọ mẹ, mẹ vbe khin ru. I gha tama wẹ vbe ẹghẹ ni, I na wẹ, iyore ọmwa na sikẹ egbe ghẹ, ekhọe ghẹ ma, u ma yayi. Uwẹ ne ima na ru ẹmwẹ ọnrẹn nọ, uwẹ ne ọ na ovbi ogue nọ, u bẹghe nian, u ma rhie ọmọ ta ẹre. Mẹ vbe a ru vbe decent. Mẹ gha ru vbene ima je rhie vbe je. I ma rẹn wẹ, ekhọe ma. I ma rẹn. Wa decent vbe egbe ẹre. Emwi rhọkpa ẹrọ ne ọ wa decent egbe iyore o. Uyinmwẹ iye ekhọe dan ni. Ekhọe emwi da mwẹ ni ọ wa guẹ, eke ne ọ ma na kọ ne ọ na re, ọ gualọ. Erhunmwu na khẹ gha na ne Osanobua biẹ ye evba rre. Mẹ te vbe a ru irẹn vbe lu mwẹ, mẹ yo gue ni kẹ. I ma wẹ ọkpa ya khin. Levba sẹ evba, mo ye mwẹ. Ne ọ i wa khọ sẹ. Iyore a wẹ ne ima rhie evba, ima khian na rhie evba. Ko fi egbe account na rhie. Iyore ọ ghi mwẹ access to everything. And erha mwẹ wa feel comfortable with it. Iyore ni ẹni ya ni ko wọ wẹ si. Ẹse ya fẹ nu nẹ, erriọ ya sa wọ sa. Ai, agbọn ma, ọ gha mẹ. Asẹ ọ gha sẹ ghe, kevbe Osanobua kha ya rre. Isẹ kevbe uwẹ. Unu kẹgbo, ukpẹ ne ọ tama sẹ otọ gọ. Ẹ o, vbe na khu evi na ma sẹ ne uwẹ viẹ na. Eve ọmwa ne ọ gua iyobọ, eve wa viẹ na mẹ si so khian siẹn, e ta gbọn na khian fo. Ọ gha khu eve. Titi mẹ ni uwẹ la ya bọ mẹ la o. I ma kha wẹ mẹ ni uwẹ mẹ. Wa kpa kha wẹ mẹ ni uwẹ mẹ. I ma kha wẹ mẹ ni uwẹ mẹ. La wowo. Gẹrẹ iran wẹ ne iran zẹ vbe ọmọ vbe ra. Rhunmwuda wẹ erha iran wa abandon iran. Unu kẹgbo. Ukpẹ ne ọ tan, erha iran abandon iran. Ẹ nene ọ wẹ erha iran ya ye je. Ẹ nene ọ wẹ ya ye je ne erha iran na abandon iran. Ẹ nene ọ wẹ ya ye je. Sokpan ọkpa e love ni ẹ ghi rrọọ ne iran vbe ne ọ ka ye. Levba sẹ evba, e project ọghẹ, u ma gẹrẹ rhie igho ne ya wẹ. Ẹ wo, te ọ ghi mẹ vbe ọdẹrẹ ma rhie project nẹ. Mo khian gbẹn project ya, mo khian kẹ mo rhie project nẹ. Ẹ? Iyore la o. A gu mwẹ rinmwian erha mwẹ. Iwẹ ne ọ gha ru iran rhie mẹ, ne ọ vbe ke na rhie mẹ la owowo. Ghẹ, it's okay. U wa viẹ na, u yo mẹ giẹn. U wa viẹ na, mẹ wẹ madam, mẹ wẹ madam. Wa miẹn contract ne erha ru ne federal government for some months now. Iran ma ya ha osa. Mẹ tobọ imẹ ne Iyore must shoulder the family responsibilities. A rhie evbare vbe owa ni, omẹ nọ. A ru ọna, omẹ nọ. Erha igho rhọkpa ẹ gu erha. U wa sẹ ẹvbo na, mẹ wẹ madam, I yo madam vbene uwa ruẹ. Erha mẹ gu wẹ na. Ọ gha gba wẹ egbe mama, ọ ladian khian. Ekhẹ tan nọ lele ẹkhẹ wa. Iwe àwọn. Wọ́n wà wá jọ. Àwọn akọlù. Àwọn gbẹ mẹ gbogbo wa. Ka bo, e mu. E mu. So, wa ti gba sinẹ ba wẹ ye han. E ba wẹ ye kha wẹ mu ẹko wẹ han wa yo. Mi te wẹ ne I tama wẹ na, wa ghọghọ ghẹ. Ya ku ghọghọ. Mẹ ya gu ghọghọ ru mama. Ah, Ẹdo, a gu ovbi obo re. A ma wẹ ne ọ ya nẹ ya gọ. Ya miẹn okpia ni igho rre ya rriọ ẹmwẹ rre. Mu igho ẹre ne ima rriọ ẹre, ne ima rhie kẹrẹ ma ya rrie ẹvbo ebo. U ya gha sẹ ọbo ya gualọ ebo ne egbe ọkhọ ni khian họn mwẹ ne a biẹ na. Ẹ ọnii a rhe mẹ si ma rre. Wa sẹ okuọ ọmọ rre yore. Ukpan nọ egbe yin. Iye, ukpan nọ, Ukpan nọ egbe. Ukpan nọ egbe. U ma na kpan nọ, u ma na kpan nọ. Sokpan ima sọ ma wẹ, ka mẹ wẹ wẹ bu ya wẹ. Na, ọ vbe tama vbe sẹrriọ wẹ iran biẹ ọmọ na nẹ, iran mu mwẹ rrie ẹvbo ebo. Iran sẹ ẹvbo ebo ne sẹtin do mu wẹ. Awa, ta nu a mu wẹ. Uwẹ ne uwẹ do gha ru e big man, wẹ ọkpa do gha rrie igho, ọ do di moto ne wẹ ọkpa do gha fi eni sa yọ ọmwa, a wa gua. Igho ni, ima i wa ya rrie ẹgba rre mẹ te ima ye wẹ. U biẹ te u gha kpan nọ. Wa kpan nọ yin mwẹ. Mu egbe o, mu egbe, I de ne I do wa ya kpan. Hello? Hello? Good evening. Oh, mo wo ma. Iye wo ni fa tota ki ni ye kere. Wẹ, mẹ ka die ẹdẹ nia, wẹ ne wa vbe mwẹ vbe ovbi ẹghẹ kere. Nia, ọ ke sẹ uzọla ọkpa ya rre. Vbe miss you. Yori, u kpan, wa kpan nọ, u kpan nọ. Lisa! Iye, ya ghi khama ẹre ne ọmọ ruẹ, ya kpan nọ. Wa khama ẹre ọmọ ruẹ, wẹ ọ rhie ye evba. Wa khama ọmọ ruẹ. Ya ghi ya gu ẹguan, ọ Wẹ ka miẹn ekpe dọnọ. Yan wu, yan wu, yan wa wẹ na wẹ na. Igho gue mẹ khian. Iye, mẹ ghi khama irẹn, I wa ghẹ tama ẹghẹ ọmọ ghi rrọọ, ọmọ te ka vbe rrọọ. Yori, uwa wẹ ne imẹ sọ ye uwẹ orhu a, Yori. Uwa wẹ ne I sọ a. Hello, emwi mwẹ, ka emwi mwẹ, ka. Egbe a vbe die? Iye ọga khin. Ya yi wẹ u ma bleed. Esa ni ma to mẹ gbe. Sa ọse. E plan ni ọ kue work. Ah, iye, ọ wa winna. Irẹn vbe nene unu dan ọ winna ọdafẹn, ọ te gba ọdafẹn. Ẹ wo wa. Avbe ivbi ne ima ma ni ya vbe ba. Nene iye ni zẹ ọzọ. Ẹ rre owa wa. Iye, problem rọ. Wẹ ya rrie iran rrie hospital. Yori, u kọn gbe. Ah, iye mi a gha tama uwẹ a. Ẹ rre ukọ ya. Wa gha ya lele uwẹ odẹ doctor. Wẹ ya do lele aro dẹ doctor ban nian, lele aro dọghe doctor. Doctor do rẹn wẹ te ima ya kpannẹ ọmọ ni, te u ya kpannẹ ẹko ma rẹn. Ẹhẹn. Ẹhẹn, khama ẹvbo rhie odẹ iyuẹ. Wẹ ne iyuẹ wa ya, iyuẹ take off, ne iyuẹ gba ọghe wẹ. Ọ ma understand, a ya miẹn eke ne a gie okhuo fi nian. Ikun do a gba ọghe wẹ. Uwẹ ne imẹ ta na nia, gẹ wẹ uwa vbe ivbi ẹre sẹtin aro owa ni. Ọ na wa lẹkẹ viọ ivbi ẹre, ọ na wa lẹkẹ khulo ivbi ẹre ghe. Ẹhẹn, wa wẹ guan. Ọ ma emwi. Ẹkue ne ivbi ẹre gu aro owa vba, u sẹtin gu iran do owa ya. Okay. Ọ ma later. Iran, a rhunmwuda ne ọ gba bẹ. Emọ rhia vbene unu wa sẹ, ọni wa do ya sa mwẹ ẹse. Wa i ru, wa ya mu, wa ya gbe uwa kpa nọ ẹko. Ne I ya bi wa eva, ma ni miẹn ọmọ gbe baba, wa i miẹn ọmọ de, ọ ya de baba, wa na wa rhia wa. A rhunmwuda, wa dẹ gbe la emwa. Wa ghi. Come. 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 Yo, wa ye. Bẹghe ya, wo ya gbe wa. A ghi hospital a? I ma fi mu yẹ ba. Ọna vbe hospital. Then ya try ni ye me. Ọ ye ne ba ya vbe traditional medicine. Ọ ya flush the bad blood. Okay, okay, okay. Ọmọ ọdọ ẹ. Bẹghe, ọna ọ yan si ọ, a vbe mu da. Ivie. Uyo. Ivie. Ivie. Ẹ i ve wẹ khian duẹ ne uwẹ dee na. Ẹ i de ve khian duẹ. Ẹwẹ na ya wa je mwẹ vbe imina. Ọ je mwẹ vbe imina. Ọ bẹghe erha mwẹ ku ma fọ rhunmwuda Iyore. Mẹ tobọ imẹ dẹghẹ. Mẹ vbe tobọ imẹ vbe rẹn wẹ emwi na na sunu. A? I tama wẹ sẹ vberriọ na wẹ, erha uwa na, vbene ọ ya yin, ẹ i vbene ọ ka ye, ọ ghi ye. Mẹ vbe gu wẹ guan sẹ vberriọ. U ma unu vbe rrie. I na wẹ, emwi rre muẹn. Ọvbokhan na wa da rrie na, ọna, ao, wọ vbe rhie vbe rre. Ne ọ wa gbe ẹki owa na, rhunmwuda osegbe gbe imẹ nia vbe gate man na nia. Ẹzẹ ọ yọ mwẹ re. Ha? I na vbe tie wẹ sẹ vberriọ na wẹ, a dee ne I rhie wẹ a rrie aki ọkpa. Odẹ ya khian bibi na. Baba otu a tie ẹre, emwi ọkpa ẹrọ ne ọ ma rẹn. Wẹ a wa sẹ evba ni, ọ te emwi ne egbe ma o. Uwẹ a o. Wẹ gbe vberriọ, sokpan ọkpa nọ, irẹn wu sa gha gbinna mẹ. Vbe ẹghẹ na ye na, vbe ẹghẹ na wa ye na. Wa sẹ ọghe Osanobua ne ọ rrọọ ni, wa sẹ a re. Ka wa gbinna ne egbe uwẹ ne wẹ gbinna ne egbe uwẹ ne Osanobua rhie ẹtin ba ẹre. Erriọ nọ, ẹmwẹ obiẹ, ẹmwẹ obiẹ ọkpa khian. Uwẹ ghi vbo, wẹ ghi vbo ne fiẹtẹ. U gha gualọ eke ne a ru yi nẹ, ne imẹ kẹ na ya rrie ọre evba. A? Wẹ ma dẹghe ọkhan na nian? Wẹ ọ kpẹ ke iran na nian, erha iran ghi zẹ iran re. Agege, I yayi ghe ọmọ yi ne uwẹ ne ọ ma ma ne I ya kpa misi kan kue. I yayi ghe ọmọ guguan. U ma ghe odieke wẹ dọmwa rrọọ, ghe odieke wẹ dọmwa rre evba, wẹ tobọ uwẹ ẹ i guguan, wẹ tobọ uwẹ ẹ i guguan rhunmwuda wẹ ọmwa dan ukhin. Ọma, irọ na wa sokọ a hẹdẹ na ru lẹ zẹ. Mẹ, I gha zẹ lo ẹvbo owa na, wa fi obọ ya ru miẹn mẹ ve. Akpama. Ovbi ẹghẹ tin, vbe kherhe, ọ i kẹ. Akpama. Iwinna na vbe kha mẹ nẹ, imẹ te ho ne epa I vbe tie imẹ ne ọ wẹ mẹ zeki nẹ, imẹ ke na miẹn igho ne ọ gu mwẹ. Ẹ mẹ ya rre emwa na, vbe a ghi rre emwa na ba, vbe a sẹ usẹ nuẹn ba, u kherhe egbe mẹ a wẹ gate man na. Rhunmwuda wẹ na ghe uwẹ, geke mẹ ne odia, ọ khẹke wẹ a die emwa mẹ a do owa ya, erriọ ọ khẹke ne ọ te a ye. Ọ wẹ iran ziẹn egbe, ẹdẹ ne a ru okọ, ẹdẹ ne a ru ẹdin. Mẹ gha vbe do erhan ye otọ, ne imẹ mu ye otọ khọ wẹ, ẹ na gele mẹ ẹdẹ ne a ru ẹdin. Ne u ghe ne ọ khian ye. Imẹ ghẹ. Ghẹ wẹ ne ọ ya kẹ na na rre. Mẹ ghẹ ne uwẹ. Na wa sẹ emwi ya khẹ dẹdẹdẹdẹ. Ke gate mi na wa di. Agbe si a e gbe ta lo ma kpa. Ju yẹ mẹ rẹ. Ke gate mẹ ya kpa. La rre o mẹ mudia, mudia, mudia. Ọna wa ma le jọ na. Wẹ da de la ye ni. Ye to bọ vbe si mẹ, ye to ya do wa mẹ ya. Mọ bọ mẹ vbe si mẹ. Baby do.